Hoa here mā, nō nā poro e hau o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha, nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I Tahiti iti, e rave rahi rori e faʻaʻamuhia ra i te taiete Marine Biotech, i roto i tāna mau ʻāua iʻa, ʻua ʻitehia te rauraʻa o tōna mau maitaʻi i te pae o te ea, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. I muri mai iā Uturoa, nā te ʻoire nō Vairaʻo e fāriʻi i teie matahiti i te taureʻa Move e tāhōʻē nei te feiā ʻāpī nō Tahiti, e te mau motu faʻanahohia mai e te pū Te Tama Tiʻahau. I teie pō e haere roa tātou i Vairaʻo, e nā Tauhiti Tauniua Musan tātou e arataʻi mai. E haere atoʻa tātou i te fenua Purupone, i reira te mau tamāhine nō te pupu Toa Kōfiʻi i te faʻaineineraʻa ia rātou, nō teie tataʻuraʻa hura tapairu o te tupu i te fare Tauhiti Nui i teie hopeʻa ʻāvaʻe nō Novema, tā tātou atoʻa ia e hiʻo mai i roto i teie veʻa. E nō tā tātou nei ʻapi tūʻaro, e tāpeʻa mai tātou i teie tataʻuraʻa tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, e tae atu i niʻa i teie tataʻuraʻa haruraʻa ʻāuʻa nō Pātitifa, nō te vaʻa tauʻati tāʻie. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō tāpati nei, e faʻahiti mai tātou i te parau o te rori, inaha ʻa hōʻē matahiti i teie nei, tō te hōʻē taiete faʻaʻohiparaʻa i teie nei ʻanimara, nō te hāmani i te hinu parai nō te tino, e rau noa atu ā mau maitaʻi i te pae nō te ea, ʻo tā Davidson Bennett i haere roa atu e fārerei i teie mau ʻaivānaʻa, tumu parau ra teie haʻapaʻohia mai e Jeanne Tinorua. Tei roto i teie mau ʻāua faʻaʻamuraʻa iʻa i Tahiti iti, te mau rori i te tuʻuraʻahia, ʻa tiʻi noa atu e ʻia paʻari mai. E piti huru rori o te faʻaʻamuhia nei, e mau rori tumu nō te fenua nei, te rori tītī ʻuoʻuo, e te rori tītī ʻereʻere nō Rimatara. Mau ʻāua ʻatuʻatu-maitaʻi-hia, e hiti ariʻi. E piti ʻāvaʻe tei faʻataʻahia nō te haʻapataraʻa i te mau huero rori. Muri mai, e tuʻuhia rātou i te vāhi faʻaʻamuraʻa rori e maha ʻāvaʻe te maoro. ʻIa tāpae anaʻe i niʻa i te fāito 10 haere atu 20 tarama, ʻāfaʻihia rātou i roto i te mau ʻāua i roto i te miti. Te rori tītī ʻereʻere, e mea nā Rimatara roa hia te ʻāfaʻi mai, tōna faʻahiahia ʻoia hoʻi, tē vai ra te puʻe tau, e faʻaea te rori tītī ʻuoʻuo i te ʻōfaʻa, ʻāreʻa te rori tītī ʻereʻere, ʻaita e mutumuturaʻa. Rāveʻa te reira ʻia ʻore mātou ʻia ʻere i te huero. Production pour toute l'année. Tei roto rā i teie mau piha ʻohipa te mau ʻōpuaraʻa rarahi i faʻanahohia ai. I reira, tō Hereora e Kahaia e hāmani nei i te mau rāʻau parai nō te faʻanehenehe i te tino, e tae noa atu i te mau rāʻau pape. E mau rāʻau ferurihia e rāua i te hāmaniraʻa, mā te ʻimi i te rāveʻa, e aha te ʻanimara e ʻāraveʻinohia. Nō te mau huero rāʻau nō te haʻapāutuutu te tino, e haere mātou e tiʻi i te tauʻati tahuia i niʻa roa i te ʻiri o te rori. ʻAita rā e tāpupuraʻa e ravehia. E rave mātou te tauʻa o tā te rori e hāmani nei. Nō te mau rāʻau parai, ʻua feruri mātou i te hōʻē rāveʻa, nō te tāipu te hinu hāmanihia i te rori, mā te ʻore e haʻapohe i te ʻanimara. I muri iho, e tītiʻa mātou teie hinu, raverave atu ai ʻia riro mai ei tauʻa puehu o te faʻaʻohipahia nō te aupuru i te ʻiri o te taʻata. Base pour la cosmétique. Nā Auguste Buluc i haʻamau i teie nei taiete i muri mai i te tahi fifi i te pae o te ea. ʻŌpuaraʻa o tā tāna tamahine, ʻo Kahaia i faʻaoti te turu pāpū, noa atu e tōroʻa hāmaniraʻa fare tahua o tāna i tītau i te haʻapiʻiraʻa. C'est mon papa qui... ʻUa roʻohia tōʻu metua tāne i te maʻi māriri ʻai taʻata i niʻa i te rāmā, 25 matahiti i teie nei. I teie mahana, i muri mai i te mau rapaʻauraʻa, tē vai noa ra te tahi mau māuiui eʻita e ʻore e faʻahou. ʻUa tāmata ʻoia i te ara i te ʻamu i te mau huero rāʻau hāmanihia, mā te faʻaʻohipa i te rori. Marū riʻi ā tōna māuiui. Mea nā reira ʻoia i te faʻaoti e faʻatupu atoʻa i teie ʻohipa i ō tātou nei. I teie mahana, tē tāpiʻi nei te taiete i tāna mau rāʻau hāmanihia i te rori. Tāpaʻo faʻaʻiteraʻa i te mau maitaʻi e vai ra i tō tātou nei fenua, ei hiʻoraʻa atoʻa nō te faʻahoturaʻa ia Pōrīnetia. Terā, e taui roa tā tātou nei tumu parau. Piri i te tauatini taureʻa nō teie matahiti, nō te taureʻa Move, ʻo tē tataʻu atu i teie hepetoma nei, ʻua tae mai te pupu nō Hao i teie pae avatea, i teie pō, e tae atoʻa mai te pupu a tō Raromataʻi, 400 rahiraʻa o rātou ʻo tē tae mai nā niʻa i te pae, ʻua ineine te mau pūhaparaʻa i te mau tahua tūʻaroraʻa, mai te ahu poʻe moti atu ai taiʻaraʻa pūtoʻoʻa o te rā, e tupu teie faʻanahoraʻa mahana piti, e hope teie faʻanahoraʻa, ʻa mahana pae 7 nō Novema. Nō reira, i teie taime ʻaita atoʻa vau e haʻamārirau, e haere roa tātou e fārerei i tō tātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Tauhiti Tauniua Musan, e tīaʻi mai ra ia tātou i te tuhaʻa nō Vairaʻo. Tauhiti, ʻia ora na paʻi i tō tāua fārereiraʻa, e aha te faʻanahoraʻa nō teie taureʻa mauve? ʻIa ora na maitaʻi, Heimanu, ʻia ora na atoʻa ia tātou e fārerei nei nā roto i te rāveʻa nō te haʻapurororaʻa tiʻa. ʻOia mau, tei ʻō nei māua Davidson Bennett i te fare haʻapiʻiraʻa pōtiʻi nō Vairaʻo, i reira te pū hapa a te mau taureʻa tāne i te raveraʻahia e te pū Tama Tiʻahau. I terā taime, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Tauahere Maono, raʻatira teie nō te pū Tama Tiʻahau. Tauahere, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai i teie faʻanahoraʻa nā tātou nō te hehei nei, ʻahani, 1500 mau taureʻareʻa, faito 15, 25 matahiti tā ʻoutou i tītau faʻahou ai i te matahiti nō teie faʻanahoraʻa. E, i teie pae avatea nei, ʻua haʻapāpūhia mai te taʻatoʻaraʻa o tā tātou nei mau pupu i tō rātou tāpaʻoraʻa iʻoa, i teie faʻanahoraʻa tā mātou, teie te hituraʻa o te matahiti ʻa ravehia ai te Tama Tiʻahau i teie faʻanahoraʻa taureʻa mauve, e tē haere piri noa atu ra mātou i niʻa i te faito 1500 taureʻareʻa o tā mātou e tīaʻi nō teie faʻanahoraʻa. Tōna auraʻa, te nuʻu noa ra te ʻanaʻanatae, te maraʻa noa atu ra te ʻanaʻanatae o te feiā ʻāpī i roto i te rururaʻa, e aha te tumu, te parau nō te faʻanaʻanataeraʻa? E, mea pāpū te reira, ʻaita atu ā e fā tā te Tama Tiʻahau nā roto atu i teie rāveʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te taureʻa mauve, maoti rā, nō te haʻaputa i roto i te feruriraʻa o tā tātou nei mau taureʻa, e tā tātou iho mau parau tiʻa faʻatere, ʻaita atu ā e fā tō te taureʻa mauve, maoti rā, ʻei nūnaʻa. ʻEi nūnaʻa tātou e tiʻa ai, ʻei nūnaʻa tātou e maitaʻi ai, nō te mea e taʻamotu tātou, e pae taʻamotu tātou, teie nei, mea huʻa roa i te mea nā te fenua, e mea varavara roa te mau vāhi, i reira te mau taureʻareʻa e fārerei, taʻata e taʻata, mata e mata, tā mātou ia e tūtava nei i te rave, ʻo te parau ia nō te taureʻa mauve, e vāhi terā, e puʻe tau terā, i reira tā tātou mau tamariʻi e fārerei tātou, tātou iho, ʻei nūnaʻa tātou. Fārerei nā roto i te tahi mau tau haʻapiʻipiʻiraʻa, i te pae nei nō te pārururaʻa, te ārairaʻa nei, e aha atu ā te mau faʻanahoraʻa tā ʻoutou i tārena nō teie hepetoma? Nō teie matahiti, mea taʻa ʻē te faʻanahoraʻa, nō te mea i ʻō nei mātou i te mea nā i te ʻoire nō te ʻēra pūtoʻa o te rā, e toru nā ʻoire tuhaʻa i roto i te ʻoire rahi, e ʻua tātuhaʻahia tā mātou mau faʻanahoraʻa i niʻa i nā ʻoire toʻotoru, e ʻua tātuhaʻahia e vaʻu haʻutiraʻa, vāhi haʻutiraʻa nō tā tātou nei mau parau taureʻareʻa, tē vai ra hoʻi te parau nō te ārairaʻa, ārairaʻa i te mau maʻi taʻero e hana atu ā, tē vai atoʻa ra te parau nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa, e tē vai atoʻa ra te parau nō te ʻaroraʻa, te parau ia nō te taureʻa Warrior, tā tātou ia mau tamaroa i faʻaineine nō tāpapa mai i teie matahiti. Tauahere, i teie vāhi te pū hapa te mau taureʻa tāne, i te upoʻo te pū hapa te mau tamāhine, e? E faʻatureraʻa teie ʻo tei ravehia mai te ʻāpoʻoraʻa ʻāmui o te Tama Tiʻahau, i te haʻapāpūraʻa i te parau nō te pūhaparaʻa i tā tātou mau tamariʻi, tamāhine tōna pae, tamaroa tōna pae. Terā ia, māuruuru maitaʻi Tauahere i te fāriʻiraʻa i tā mātou, i te pāhonoraʻa i tā mātou mau uiraʻa i te hehei, tē tiʻaturi nei māua Tauahere e tē tiʻaturi atoʻa ra te feiā metua, inaha tei roto i tō ʻoutou rima tā rātou mau tamariʻi nō teie hopeʻa hepetoma, te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa faʻaitoito ā nō teie hepetoma e tīaʻi mai ra ia ʻoutou. Terā ia, Heimanu, te mau parau riʻi ʻāpī e nehenehe e hōroʻa atu mai ʻō nei atu i Vairaʻo nei. Terā, māuruuru maitaʻi e Tauhiti nō teie mau haʻapāpūraʻa, e tae noa atu ia Davidson Bennett, i muri mai i te mātini tāviriraʻa hōhoʻa. E mai Tahiti e haere roa tātou i Manihi, e ono taʻata tei fānaʻo i te tauturu a te pū SEFI, ʻua tonohia teie mau rauti i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te haʻapiʻi i te mau piahi i te hiroʻa tumu, te auraʻa, te ʻori, te mau tūʻaro e te vai atu ra, turuhia teie ʻōpuaraʻa i te tāʻatiraʻa Tamariki Paeua Nui, i rotopū ia rātou tō mātou atoʻa pāpaʻi veʻa ʻo Mere Teato. Tei roto i te mau piha tahito a te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Manihi tē faʻaroʻoraʻahia te mau ʻupaʻupa. E pae taiā feiā ʻāpī e haʻapiʻipiʻi nei ia rātou i te hōroʻa i tō rātou ʻaravihi, e hōʻē tiapa, feiā paʻari ia hōʻē ā faʻanahoraʻa, nō roto mai i te ʻōpuaraʻa a te pū SEFI. Nā rātou e faʻaʻanaʻanatae nei mā te tāmoni ʻore i te mau tamariʻi nō Turipaoa. Mai iā Vianney, nāna e haʻapiʻipiʻi nei ia rātou i te ʻori e auahi. E ture rave, ture e tē ravehia, e? ʻA piʻi hoʻi ia rātou mea nāhea atoʻa e pāruru ia rātou nō niʻa i te ʻori auahi, e? Te haʻapiʻiraʻa, ā, terā tō haʻamata te mau tamariʻi tāʻiri i te tōʻere, te ʻori i te auahi. ʻAita, mea teie nei parau, te itoito tā tātou mau tamariʻi nō Manihi. Haʻapiʻi nei mātou i te hāmani i te mau taoʻa, haʻapiʻi i te ʻori, tāʻiri i te tōʻere, i te ʻori auahi atoʻa, hōʻē matahiti teie nei tōʻu haʻapiʻiraʻa i te ʻori auahi. ʻUa au roa nāʻu te ʻori nō te maitaʻi o te tino, te ʻori tāʻu e au maitaʻi, te hīmene atoʻa, e te ʻori auahi. Mea haere mai mātou i ʻō nei nō te haʻapiʻi mau huru ʻohipa, e mau ʻorometua maitaʻi roa tā mātou. Mea faufaʻa roa e haere mai e haʻapiʻipiʻi i teie mau ʻohipa, e rāveʻa atoʻa nō te faʻahaʻuti ia mātou, ʻeiaha noa e faʻaʻia i te fare. Nō te arataʻi i te pupu nā Miriama e haʻapaʻo i te reira, ʻia heʻe mai te haʻapiʻipiʻiraʻa. Maoti rā te tāʻatiraʻa Tamariki Paeua Nui i manuia ai teie ʻōpuaraʻa. ʻIa ʻore anaʻe tātou e hinaʻaro e ʻōpere i te ʻite i te ʻaravihi, e morohi te peu tumu tō tātou. E ʻimi hoʻi ia mātou te rāveʻa ʻeiaha te ʻōpuaraʻa ʻia ʻore. E haere mātou e ani i te tauturu i te hau fenua nei, e tūraʻi atoʻa atu te tahi mau ʻōpuaraʻa, ʻeiaha te ʻohipa ʻia mutu. Nō tā tātou iho ā mau tamariʻi. C'est surtout pour les enfants. I Manihi, tē ʻimihia ra te rāveʻa ʻia ʻapo mai te uʻi ʻāpī i te ihi o te hīroʻa tumu māʻohi. ʻAuaʻe ʻōna e pae taia e te tiapa, ʻaita te hihi o te peu māʻohi e morohi. E mai Manihi e pauroa tātou i Tuhaʻa Pae i te fenua nō Raʻivavae, eʻita e ʻore ʻua faʻaroʻo ʻoutou e tē huna nei tō Raʻivavae i tāna mau maʻi i roto i tōna nohoraʻa, e parau tiʻa teie ʻa tae roa mai i teie mahana, e noa atu te faʻaheporaʻa a te ture, tē tāmau nei te mau ʻutuāfare i te huna i tō rātou mau metua i roto i te fare mai tei haʻapāpūhia mai e Jessica Doucet. I roto i teie fare ninamu, tē fāriʻi mai nei ʻo Māmā Denise, i raro aʻe i te tima e te tahua rāʻau, te mau fētiʻi tei hiʻa ʻa tau matahiti i teie nei. Tō pāpā, pāpā tō māmā, tō māmā, e hōʻē petite sœur tōʻu, e tāʻu nièce. E maha taʻata. E, ka ko ai. ʻAita e tāpaʻo faʻaʻite, te ʻutuāfare anaʻe tei ʻite te mau vāhi hunaraʻa. ʻIa ua anaʻe paʻi, ʻia ua anaʻe. ʻAita rātou e māʻu i te ua, mai iā mātou atoʻa. Mea mātou, nā rātou mātou i ʻatuʻatu e paʻari mātou. Tamakiʻihia, ā? Nō reira mātou e haʻapae noa i tō mātou pū metua i te tiake. ʻAita e haʻamehameharaʻa. ʻAita atoʻa e peu. Taʻoto anaʻe tātou, taʻoto hau. Tātou, huru paʻi e hiʻo anaʻe mātou. Mai tā mātou hoʻi e ʻoka i tō mātou mau metua, tē ʻoka noa ra mātou nā te paʻi ka tō pohe. I Raʻivavae nei, ʻaita e hunaraʻa maʻi, tē fifi nei te ʻoire i te pae nō te fenua, ʻaita atu ïa tā te mau ʻutuāfare maoti e faʻataʻa i te tahi vāhi nō te hunaraʻa i te maʻi, peu i ravehia ana mai te tau e te tau. I te ʻutuāfare nō Henriette, hōʻē ʻāpoʻo tei heru, e ʻo tei tīmāhia i niʻa i te tāmarū o te nohoraʻa. Te taime i fāʻihia ai, hāmanihia ai te taupeʻa, ʻua manaʻohia e hāmani hōʻē ʻāpoʻo vairaʻa maʻi, ʻia nehenehe e piti taʻata e nehenehe e huna i ʻō nei. E te manaʻo i vaihohia ai i niʻa iho i teie taupeʻa, ʻaita rā i roto i te salon tā te tahi pae, nō tā hoʻi here tō rātou i tō rātou mau fētiʻi, tō rātou mau metua, mau tamariʻi, i vaihohia ai i roto i ʻō nei. I Raʻivavae nei, tē faʻatura nei hoʻi te huiraʻatira i tō rātou mau taʻata pohe, huna ia rātou i roto i te ʻutuāfare ei rāveʻa nō te faʻaʻiteraʻa i tō rātou here, e mai te peu ē, e faʻahepohia rātou e taui i te reira, e ʻāpeʻe iho ā ia rātou i te ture. E mai Tuhaʻa Pae e hoʻi roa mai tātou i Niʻa Mataʻi nei, inaha mai i Napō nei Pīraʻe, e rave rahi ʻutuāfare tei tāpapa i te menema o tō rātou mau fētiʻi, tei faʻaruʻe mai i teie nei ao, e ʻōroʻa teie nō te tūramaraʻa, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa i te feiā o tei moʻe, e te haʻamaitaʻiraʻa atoʻa i tā rātou mau menema, tā roto i te mau hīmene, te pure, e te reira faʻaineinehia mai e te pāroita toru tahi nō Pīraʻe. E reva roa tātou i teie nei i te fenua Purupone, teie te hepetoma hopeʻa nā teie mau tamāhine nō te pupu ʻori Toa Kōviʻi Hau ʻa reva mai ai i Tahiti nei nō teie tataʻuraʻa hura tapairu, e pupu tei arataʻihia e Poerava Bretel, ʻua fārereihia atu e rātou i te taime faʻaineineraʻa e Camille Chatillon, tumu parau ra teie faʻaineinehia mai e Tauhiti Taunia Musan. Là, on va descendre direct, genou droit, droit, gauche. ʻIa tano te mau tuʻuraʻa ʻāvae i te ʻapa i niʻa i te pehe, teie ïa e ravehia ra e Poerava Bretel, e tāna pupu tamāhine ʻori, tē tiʻa mai i roto i te tataʻuraʻa Mehura Manihini. Pour moi, c'est le plus beau. Teie te tataʻuraʻa ʻori Tahiti nehenehe roa aʻe o te ao nei. Mai tōʻu ʻāpīraʻa, tōʻu moemoeā noa raʻa, e haere e mātaʻitaʻi i teie tataʻuraʻa. E mahana, e tiʻa atu vau nō te ʻori, e ʻere tōʻu i te ʻoaʻoa nei. Megan, te tamāhine ʻāpī roa o te pupu ʻori, te pitiraʻa teie o te taime, ʻa rave ai ʻoia i te manureva. Je suis un peu stressée. Forcément, c'est beaucoup de stress. Tē haʻapeʻapeʻa riʻi ra vau nō te mea, rahi te mau pupu nō te ara ʻo tē ʻāmui atu i teie tataʻuraʻa, mai te fenua Vēhi, Tāpōnē, Mehiko e tē vai atu ā. Heureuse et pressée. C'est aussi pour rencontrer la culture. Tere atoʻa teie nō te haʻapiʻi, inaha, e ʻere noa teie i te tere tataʻuraʻa, e tere atoʻa rā nō te faʻaiho te peu tumu māʻohi. Nō reira, tē ʻoaʻoa rahi nei mātou. Culturel, donc on a vraiment hâte de partir. Terā rā i mua i nā 15,000 kirometera e faʻataʻa ʻē nei a Tahiti i te fenua Réunion, ʻaita i ʻōhie nō te faʻaineine i te hōʻē pupu rohi pehe. Nō teie tataʻuraʻa faʻahepohia hōʻē pupu nō te tāʻiri i te pehe, ʻōpanihia te rīpene. Tē vai ra tā mātou pupu i ʻō nei, ʻaita rā tā mātou e moni nō te ʻāfaʻi ia rātou. ʻUa ineine hōʻē pupu rohi pehe i Tahiti nō te arataʻiraʻa ia mātou, te fifi, ʻaita e tūʻati ra tō mātou taime. ʻUa haruharu rātou hōʻē rīpene nō te faʻaineine ia mātou. E amo teie mau tamāhine i tō rātou mau ʻahu ʻori nō te faʻaineineraʻa hopeʻa, hou ʻa riva mai ai, 49 hora te maoro o te tere manureva mai te fenua Réunion, haere mai i Tahiti nei. Terā, e vaiiho roa tātou i te parau nō te hiroʻa tumu nō te iriti i tā tātou nei ʻapi tūʻaro. Haʻamata mai tātou i niʻa i teie tataʻuraʻa mātāmua nō te haruraʻa ʻāuʻa nō Pātitifa nō te vaʻa tauʻati tāʻie, tei tupu i te ʻōʻoʻa nō Matavai i Māhina, e 30 rahiraʻa ʻihitai nō te fenua nei tei tāpapa i teie fārereiraʻa. ʻUa tae atoʻa mai tō te fenua Taratoni e tō Rarotoʻa, ʻua heʻe noa te vaʻa tāʻie nō te pūai o te mataʻi, e te pūai atoʻa o te vāveʻa, ʻo tā Oriano Tefau i tāmata atoʻa atu, tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e tō ʻoutou tāvini. E hape iho ā te mata, e mau tītī rāina teie e tere ra i roto i te ʻōʻoʻa nō Matavai. Nō te vitiviti e nō te pūai atoʻa hoʻi o te vāveʻa tei rāoʻa-roa-hia e 30 kirometera i te hora, te auraʻa e mea tītauhia te mau ʻihitai e pāina maitaʻi i tō rātou mau poti tāʻie. Nō te mau māʻona taureʻa i raro mai i te 18 o te matahiti mai iā Manoa Rousseau, e mau haʻapiʻiraʻa anaʻe teie. C'est compliqué, mais sinon, on E mea fifi roa, e ʻimi te rāveʻa nō te pāina maitaʻi i te poti, hapehape noa māua tōʻu hoa nō te pūai o te vāveʻa, i roto i te anaʻiraʻa hopeʻa, tei te tiʻaraʻa toru, e nehenehe e tiʻaturi e matara mai hōʻē pupu nō Tahiti. Nō teie fārereiraʻa mātāmua, ʻua haʻapāpū tō Taratoni tō rātou pūai nō te tuhaʻa o te mau mātuatua, te Hobie Cat 16, i te pae o te mau taureʻa, te Hobie Dragon, ʻua mauhia mai e te hōʻē pupu nō Rarotoʻa, ʻāpeʻehia e te hōʻē pupu nō Tahiti. Il y a eu beaucoup de vent pendant ces E mea tāʻiri maitaʻi te mataʻi i nā mahana e toru i mahae aʻe nei. Te fā o te pāinaraʻa i te vaʻa tauʻati tāʻie mā te ʻāpeʻe noa i teie mataʻi, tā te hōʻē ʻihitai e hinaʻaro ʻia tere vitiviti tōna vaʻa, e tataʻuraʻa teie e tuʻu iho ai i te hopeʻa. Nō nā mahana e maha tataʻuraʻa mātāmua, ʻua ʻitehia te manaʻo tāhōʻē i roto i te mau pupu. I muri mai i teie tataʻuraʻa, ʻua riro te ʻōʻoʻa nō Matavai, ʻaita hua ʻaroraʻa nā te mau poti tāʻie, tōna auraʻa e hanahana rahi tōna, nō te fāriʻi i te heiva tūʻaro nō Pātitifa, 2027. I roto noa i te tūʻaro e hiʻo mai tātou i teie nei te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, tei tupu i Fareʻute, te tataʻuraʻa tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa i te fare tūʻaro nō Pīraʻe, e tae noa atu i te tāoraraʻa pōro i Papara, teie mai te pūʻohuraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefau e ʻo Hoanui Atuahiva. 72 rahiraʻa māʻona tāne e vahine tei tāpapa i te pitiraʻa o teie fārereiraʻa faʻaʻetaʻetaraʻa tino topahia te iʻoa Throwdown Goat i Fareʻute. E mea tāhōʻē maitaʻi te mau pupu, ʻo rātou teie e fāito ra i tō rātou pūai, nā te pāutuutu noa o te tino e haʻapāpū ra, e ʻere teie tūʻaro i te ʻohipa haʻuti. Nō teie matahiti ʻua tātaʻi piti te nūmera o te mau māʻona. ʻĀreʻa i te fare tūʻaro nō Pīraʻe, ʻua tupu te hōʻē tataʻuraʻa tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, te Challenge ʻAito, te fā o te faʻanaʻanataeraʻa i te taʻatoʻaraʻa i roto i teie tūʻaro, e nō teie fārereiraʻa mātāmua, 30 rahiraʻa māʻona tei pāhono i te piʻiraʻa a te tāʻatiraʻa ʻAito peretitenihia e Heimoe Wong, tā te mau metua ïa e ʻoaʻoa ra, inaha e fārereiraʻa teie nō te faʻatupu i te au hoaraʻa. E mea maitaʻi roa te mahana, ʻoaʻoa roa taʻata haere mai hauti ko. E fifi hoʻi hauti nei nā taʻata tiʻa, te rāveʻa. Hauti noa hoʻi. Mea faʻaʻetaʻeta tino, ā? E nā hea parau nei, mea ʻoaʻoa atoʻa, mea huru maitaʻi haere nei mea ʻoutou nei, ā? Mea ātea riʻi nō te feruriraʻa fare. E mai te mau matahiti atoʻa e faʻatupu tō Papara i tāna tataʻuraʻa tāoraraʻa pōro te ʻAito Nui Cup, i teie matahiti piri te 700 māʻona nō te fenua nei e nō te ara roa mai tei tataʻu i niʻa i te tahua nō Hotumaru, tei pāpū tei niʻa te fāito ʻaravihi, e te vāhi faʻahiahia ʻua ʻitehia te pūai o te mau vahine Dylan Rocher rāua ʻo Kevin Bocau tei haru mai te tiʻaraʻa ʻAito Nui nō teie matahiti. ʻUa hauti vau te pepeʻo ra. Teie nei ʻua pau mai vau, e faʻaʻite atu ē ʻua hauti terā te piti rā paʻi te hauti ra, ā? Parce que si pau nei, te ʻua hoʻi faʻahou mai. Pōro hōʻē tāora, hinaʻaro rātou te rē mātāmua, mea ʻē nei te mea ʻōhie, ʻite mai te ʻoe, ā, tara roa, pāpū mai te terā, tiʻa mai ra i mua ia mātou. Terā, i niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delâtre, ʻaita atu e poroʻiraʻa, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ïa te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.